Eesti keeles öeldud on see prügipüüdur. Et sellega me kontrollime siis meie merevee puhtust. See ei ole mingi tööstuslik masin, et temaga nüüd mere puhtaks saab. Vastupidi, see on nagu uuringuteks mõeldud. Ja tänu Wärtsilä Corporationile on see masin siin, tänu Soome saatkonnal, tänu Helsingi linnale, meie koostööpartneritele ja üks koostööpartner kindlasti on Tallinna Ülikool, kes siis seda üle kahe päeva välja tõstab seda masinat ja uurib, mida ta kinni on siis püüdnud. Nagu te täna nägite, olid ainult vetikad, ei olnud plastikud, ei olnud suitsukonisi, mitte midagi niisugust ei olnud ja tudengid, kes seda uurivad, olid väga rahul selle tulemusega. Kuigi noh, vetikas on vetikas ja tema toitub ju saab oma toitainetest, mis siis tulevad merre, on see siis põllumajanduslikud asjad või siis ka linnakanalisatsioonist mingisugused toitained ikkagi tulevad. Ja kui vetikad väga palju vohama hakkavad, siis on ka paha. Aga täna nad tudengid olid väga rahul meil sellega. No, Tallinna roll on see, et me toetame neid tudengid. Me olime huvitatud, et see masin meile tuleb ja kindlasti edaspidiseks. Me ju tahame oma randadesse ikkagi saada sinilippusid ja täna meil on mõned rannad, mis ei saa sinilippu, sellepärast vesi ei ole nii hea. Nüüd me saamegi siit vee andmeid, vee kvaliteedi kohta ja siis saame edaspidiseid oma plaane kavandada koostöös kas või Tallinna sadamaga, kuidas paremini majandada niimoodi, et see vesi, mis siin akvatooriumis on, on puhtav. See pilootprojekt kestab meil 3 kuud. Üle kahe päeva siis tudengid tõstavad selle võrgu välja, vaatavad loomust, nagu öeldakse. Käivad tutvumas sellega laste ja lapsed juulis ja augustis. Septembris juba tulevad ka koolilapsed sellega tutvuma, selle masina tööga ja mis siit merest tuleb. Ja kui see 3 kuud läbi on, siis hakkavadki andmed tulema. Andmed saadetakse jooksvalt edasi iga päev, kui seda vaadatakse. Ja siis vaatame, mis siis edasi saab selle asjaga. Nüüd see pilootprojekt annabki selle vastuse, et kas meil on vaja, kui palju on vaja ja kuidas on vaja. Muidugi on meres on ka tohutu suuri, mis töötavad nende suurte prügisaarte lähedal neid püüdureid. Juba need on lausa juba tööstuslikud püüdurid. Seal püütakse plastmass kinni, eraldatakse ära, juba läheb ta ringlusse uuesti. Meil noh, sellist probleemi veel siin ei ole. Eks me siis vaatame, mis moodi me Wärtsilä tehastega kaubale saame selles asjas. Ja kindlasti, kui me leiame, et see on huvitav, väärtuslik ja kuulame teadlaste nii kui otsused ära, et siis me kindlasti püüame neid hankida ka teistesse kohtadesse. Aga muidugi selleks peab olema ujuv kaid peavad olema. Meil igal pool ujuvaid kaisid ei ole. Me saaksime veel Piritale tänase seisuga panna, lennusadamasse saaksime panna. No need on need kohad, kus meil on ujuvad kaid. Siipinn on siis selline prügikollektor, mis kogub prügivee seest. Ja temasse on pandud selline filter, mis kogub prügi ja sinna on ka pandud selline mootor, mis tõmbab seda vett enda sisse. Ta võib koguda ühes ööpäevas 3,6 kilogrammi prügi. Meie põhimõtteliselt ülepäeviti puhastame seda, et kuna meil on siin ka päris palju vetikaid, et siis see filter tuleb puhas hoida. Hetkel me oleme saanud enamasti vetikaid, sest mere biomassi on ka olnud maa biomassi, näiteks puulehti ja ka plastiktükke oleme saanud. Seisukord on hetkel väga hea. Et see meri on puhas, suures plastikust, makroplastikust, mikroplastiku kohta hetkel kahjuks ei oska veel öelda. Prügi me saadame prügimäele ja on ka mõte, et kui seda prügi tekib rohkem, et me hakkame sellest mingid asju tootma. Näiteks, et saame selle plastik üles sulatada ja teha sellest uusi tooteid. Mina kirjutan sellest enda bakalaureuse töö. Töötlen need andmed ära, et me saame täpsemalt teada, kui suur on see probleem meil siin ja edasi meetmeid siis rakendada selle järel. Nende roll on hetkel kõige tähtsam, kuna nemad on meie uus generatsioon ja nemad ongi need, kes hakkavad enda elu kujundama. Ning meil on väga tähtis, et me õpetaks neile, mis see probleem meil hetkel on ja kuidas me saame seda lahendada. Et kui meie võib-olla kasvasime üles, meie jaoks oli plastik imeline asi, ta on praegu ka imeline asi, aga me lihtsalt kasutame teda liiga palju.